Ale wielkie jagodziska. Ale fajna ścieżka. Taki spokojny las. Skały porośnięte mchem i porostami. Prawie wszystkie na zielono. O, tutaj takie runowisko. Wow, jakie to drzewo ma kształty.
O! Dochodzimy do jakiejś kładki. Drewniana kładka, a na kładce taka siatka metalowa rozciągnięta. Wow, w nocy to bym się tutaj bał. Mostek. Zawsze mnie zastanawia, jak władze Parku Narodowego albo Lasów Państwowych ostrzegają przed jakimiś groźnymi, naturalnymi zjawiskami, w tym wypadku skutkami erozji wodnej. Jak te góry wytrzymały tyle lat bez Lasów Państwowych i dyrektora Parku Narodowego? Zerodowały. Wyszło słoneczko. Przyjemna ścieżka. Żabka na wysokości 1000 metrów.
kolejny pomost dla szanownych turystów. Chyba do jakiegoś strumienia się zbliżamy. Słyszę wodę. Może tutaj, bo tu jest jakiś mostek. Ładnie. Choinki, skały, woda. Z drugiej strony taki uspokajający szum wody. Super. Idziemy dalej.
Co my tu mamy? Problem kornika drukarza. Ja czytałem w internecie, że kornik drukarz występuje głównie tam, gdzie lasy państwowe sadzą gatunki, które nie są przystosowane do określonego miejsca. I tak jak w górach nie każdy gatunek drzewa sobie poradzi, jest osłabiony, wykorzystuje to kornik drukarz, a później lasy państwowe nazywają to klęską ekologiczną. Ale może się mylę. Kornik drukarz. Jagódki.
Pięknie tutaj jest. Już blisko. Wysokie jagodziska. Jak pięknie chmury widać nad lasem. Wow. Jesteśmy na miejscu. Nie, tu jesteśmy na miejscu.
Odmierzaj swój czas rytmem serca. Czarny Kocioł i Jaworowa Łąka. Jeden z 6 kotłów polodowcowych w Karkonoskim Parku Narodowym. Zbocza pocięte żlebami. U podnóża stożki usypiskowe. Na dnie kotła widoczne pasy moren czołowych. Na spłaszczeniu pomiędzy dwiema z nich znajduje się Jaworowa Łąka. Swą nazwę zawdzięcza rosnącym tu najwyżej w polskich Karkonoszach jaworom. A, i tu jest zdjęcie takiego jawora. No proszę. Fajnie. O, i tak to wygląda. Tam pomostem, w drugą stronę pomostem jesteśmy w Czarnym Kotle, rozdroże pod Jaworem, na wysokości prawie 1100 metrów. Śnieżne kotły Stawki 30 minut stąd. Hala Szrenicka ponad 2 godziny. Przełęcz Karkonoska, jeszcze Odrodzenie, Petrówka. Jesteśmy. Idę w tą stronę zobaczyć, co jest, jakie widoki tutaj oferują. Tym pomostem przejdę się. Taka, można powiedzieć, faktycznie łączka na sporej wysokości. Jak spokojnie. Jak szybko chmury płyną. No i tu chyba po prostu idzie sobie szlak zielony. Zobaczmy, czy tu będziemy mieli widoczek na Kotlinę Jeleniogórską. No troszeczkę tak. Wyjdziemy na kamień. Pyk. Trochę widać. No, jak wiatr zawieje, to
O, chłodek czuć. Tu jest super widok na te gołe skały. Z trzech stron tej łąki, tego kotła, gołe skały. Pięknie to wygląda. Taka zimna woda? Dotykałaś? No. Lodowata? Lodowata.